tardes, ¿cómo están? Bueno, hoy tengo otro barítono para presentarles y bueno, esta semana vamos a subir de la tuba Olds y bueno, unos consejitos y le conté un poco de la historia con la música en estos años que estuve y cómo me estuve manejando. Bueno, vamos a ver un poquito para que escuchen este barítono Wisconsin Marinusa, es un Scheffer. Suena bastante bien, muy afinado. Les cuento que va a estar en un precio de oferta hasta el 31 de diciembre, que va a estar muy accesible. Ya lo estuve adelantando, hay trompetistas argentinos. Suena muy bien, tiene bastantes armónicos, no incluye estuche ni boquilla, pero suena muy bien. Vamos a escuchar un poquito. Bueno, lo mismo de siempre, para contactarme pueden llamar a mi celular 11 55 86 53 80 y podemos probarlo. Estamos haciendo entregas en 11, Quilmes, Palermo. Yo radico en la ciudad de Campana, pero entiendo que estamos lejos, así que nos acercamos hasta esos lugares. Hacemos envíos a todo el país con un costo a cargo del comprador. Bueno, nos vemos chicos, hasta luego, estamos esperando.